Rimchaksoa sakantikon changsa gitalgipa video-na, demna da·o na·song niangskenga Jimix TV YouTube channel-ko, demna angni bimun Hilbert Marak mo, demna mo. Jeba ong·bo nahona bang·gija name·a. Demna na·song bang·batan sing·atenga, basko git upload ka·gen dada, ripeng, bro, baju, na·song sing·ate bang·pretenga, demna dike ong·a. Git upload ka·na man·jamse problem ong·a dike. Demna nahona post ka·chim community tab-o bang·a. Demna da·ana gisikrang sing·jae ona dike, video-rangba tarija dongenga. Demna laptop nosto ong·a. Demna laptop tongsa dakde na·song da·o nangna mesokatgen anga. Screen-o mesokatgen, me dike ong·a obosta mo. Demna angni laptop nosto ong·a. Demna nimin gitrangko tarina gita man·ja. Aro bang·a project dongachim. Anga ia November-nan donachim gitrangko upload ka·na gita, demna tarie dona dongachim aro ring·na sigiparachim menoba anga ia jan, ia September jan matchotatgen ine chanchiachim mo git ring·anirangko. Aro demna ka·singa ka·singa upload ka·na chanchiachim, demna jeba ong·bo, ka·singa ka·singa ka·enok, demna laptop-ba nosto ong·jok, demna mikkangchi mai ong·gen niaenok, demna aro mitamrangde ma·sipretenga, unboxing video ma·mangon mitamrangde gaura dakana, tani bosturangko gaura dakana demna aganenga. De, iakon anga an·tangna ra·ja, gipinna solder ka·e on·ataia angade, demna unbox ka·e on·ataia mo, de, jeba ong·bo na·song gita ma·sireta sakon, demna anga tech video-rangkoba dade, video upload ka·rang dongjaenga, demna on·tisa suk·ja mo, gisiko suk·ja, demna an·tangni bostu nosto ong·a, an·tangni jakkalgipa, salanti jakkalgipa bostu nosto ong·ode, dakpile duk ong·a. Me·sulao anga video-rangko taria dongjaenga. Jeba ong·a ka·singa ka·singa ang tech video tarigen, demna mitam sing·atengachim cover picture donarangko. Demna cover picture ia face, ia YouTube-o cover picture donani bilongen easy ong·a. Demna anga video-koba skiani video-koba skijok, na·song check ka·bo. Demna angni video song bang·ani, bang·batan skia, A·chikkuchiba skigiparang bang·a. Demna angni video-ko check ka·na skode, ia check ka·ebo. Na·song video sandimingna maikai ia YouTube-o thumbnail-ko dona nanga, aro maikai thumbnail tarina nanga, aro maikai YouTube-o banner-ko tarina nanga. Iani video tarie donga, na·song check ka·bo mo. Demna jeba ong·bo, sakantikon mitela, ia video chakchike. Demna anga ja·mano tarigen, sengaibo na·song, demna basko git upload ka·gen, upload ka·gen, giparang sengaibo. Na·song sengaibo man·aigen, demna anga laptop taria man·kuja, demna damba bilong ong·jok, demna damba dakpile bilong ong·jok. Jeba ong·bo anga tariatna ra·anga, demna man·a man·jama ma·sija, deba man·gen ine nikenga, demna man·a man·jaoba anga jedakeba kosto mosto dakeba tariaenok ia bilside, demna gitkode jekeba jeoba jaoba, chipemingna jeba dakaenok. Maiko daken dakpile suk·ja an·tangni bostu, jakkalgipa nosto ong·ode, deba mo, sakanti mitela video chakchike. Bye bye mo.